Tere kõigile! Tere tulemast vaatama Peaasja esimest otseülekannet. Ja täna siin vastame teie küsimustele vaimse tervise osas ja katsuks jagada ka mõned toredad nipid, kuidas sellel raskel ajal paremini toime tulla. Ütlen taustaks siis seda, et Peaasja meeskond on samamoodi nagu paljud teised umbes nädal aega siin olnud koduses karantiinis ja katsume siin nuputada üheskoos, et kuidas sellest olukorrast võimalikult terve nahaga välja tulla ise organisatsioonina ja kuidas teistele toeks olla. Ja kuidas vähendada neid võimalike negatiivseid mõjusid, mis võivad tulla, kui see eriolukord ja kriis meil ükskord läbi on saanud. Aga mina siis olen esimene katsetaja meie meeskonnast ja olen Anna-Kaisa Oiderma, kliiniline psühholoog ja ma loodan, et annate andeks kõik sisulised ja vormilised apsakad, mis siin täna võivad aset leida. Aga ütlen seda, et oodatud on kõik teie küsimused siia kommentaaridesse, aga võite ka peaasi.ee kodulehe kaudu anonüümselt neid küsimusi küsida ja siis minna meie meeskonnast postitab need siia kommentaaridesse ümber. Nii et küsige ja jagage oma mõtteid. Ja ma arvan, et samamoodi võib siia kommentaaridesse jagada ka oma selliseid häid soovitusi ja ka praktilisi nõuandeid. Aga niimoodi umbes pool tundi on meil täna siin aega, aga esimene küsimus tuli Peaasja kodulehelt ja ütleks, et see on sellist tüüpi küsimus, mida me oleme siin päris palju näinud selle nädala jooksul ja siin on juttu siis rolli konfliktist ja kodus töötamisest, et tunne, et ei tee piisavalt ja et kas on ikkagi julgust puhata või on see tegelikult selline looderdamine ja tegevuse edasi lükkamine. Ma ütleks selle kohta niiviisi, et tegelikult ju paljud meist peavad siin tõesti ühe rolli asemel täitma kolme või nelja rolli. Et tegelikult väga palju meie vaimsest ressursist läheb praegu sellele, et kohaneda selle täiesti uudse olukorraga, eri olukorraga meie riigis, mis võib tähendada väga palju elumuudatusi. Et see on siis juba töö number üks tegelikult, mis võtab vaimset ressurssi. Teine töö on, eks ju, see meie palgatöö, see töö, mida me teeme ja paljud on siin ka ju kolmanda töö peal, mis on siis oma laste õpetamine või laste ja õpetaja olemine. Et tegelikult neid rolle on meil praegu rohkem, kui me oleme harjunud. Ja selle tõttu ma ütleks, et erakordselt oluline oleks ikkagi teha enda jaoks sellised piirid panna paika, et me ikkagi võib-olla kasutaks seda valemit, et 8 tundi und, 8 tundi vaba aega ja 8 tundi töötamisaega. Ja sinna töötamisaja sisse ma arvestaks ka ikkagi selle laste õpetamise aja tõesti, sest see on ka ikkagi päris töö ja nõuab meilt vaimset ressurssi. Nii et ma ei tea, kas nüüd kelle käest ma riielda saaks, aga ma ütleks, et kui kõike ei jõua, et tehke pool tööpäeva ja ülehend 8 tunnist tegelege laste õppimisega, et ma arvan, et me ei saa endale lubada seda keegi, et me oleme maksimaalselt tublid selles olukorras ja teeme ära kõik asjad, mis vähegi meil to-do listis on.
sest et tegemist ei ole siin ju sellise sprindiga, kus me tõesti peame pingutama ühe või kaks päeva. See olukord võib minna pikemalt ja sellepärast me peame enda jõuvarusid säästma. Nii et mina ütleks küll, et rahulikult puhake, ärge tundke sellepärast häbi ega ennast halvasti. Kui on tunne, et ei jaksa kõike teha korraga, tehke endale selline tähtsus järjekord või nimekiri, et mis mul peab olema päris kindlasti tehtud. Ja tehke need asjad ära, et küll jõuab ka muuga tegeleda, et praegu väga palju tegelikult sellist vaimset ressurssi lähebki selle peale nagu nii, et kohaneda selle uue olukorraga, kust me kõik oleme, et hoiame ja säästame ennast, et meil on pärast seda kriisi ka veel vaja oma päid ja jaksu kasutada millekski. Nii et selles mõttes rahulikult võib olla enda vastu lahke ja puhata, et pigem ongi see väga oluline küsimus. Nii, vaatame, mis küsimusi veel on siis siin tulemas. Ma ei tea, kas ma neid ei näe, aga või siis lihtsalt on see midagi siin nagu väikene viivitusaeg. Aga siis ma jagaks ühe sellise tehnika veel, mis käib sellise ebamäärase või ülemäärase ärevuse kohta, mis ma arvan, et paljusid meist praegu vaevab, et on selline tunne kuidagi võib-olla, et maailm on tappidest lahti ja nii palju asju toimub, mis ei ole minu kontrolli all. Ja see tegelikult põhjustab sellist sisemist vaimset pinget, mis ka takistab võib-olla sellist oma toimetusi tegemast. Et siis selle peale muidugi üks hästi oluline asi on see, et ilmselt võiks piirata seda aega, kui me neid päeva uudiseid jälgime ja tehagi, pannagi endale kellaajad selleks, et näiteks hommikul kell 9 vaatan uudiseid või jälgin noh, näiteks, ma ei tea, 20 minutit vaatan, mis on toimunud ja õhtul kell 6, aga rohkem seda ei tee. Ja teiseks siis võiks endale teha selline, näed, siin ongi täpselt selline küsimus selle kohta ka, et tõesti, et mida teha oma ärevusega. Et mina ise olen ka seda päris palju kasutanud, seda tehnikat selliste puhkudel, kui on palju sellist ebamäärasust ja stressi. Ja see oleks nagu selline asi, et võtan endale ühe sellise valge paperi ja võtan pliiatsi. Ja teen siia lehe peale endale ühe niisuguse ringi, nagu sellise näiteks. Võib ka ilusama ringi teha täitsa. Ja siis siia ringist välja ma kirjutaksin need asjad, mis teevad mulle pinget ja ärevust ja mida tegelikult ma ei saa kontrollida üldse. Noh, näiteks ilm. Noh, viiruse levik maailmas ja veel mingid asjad, mis tegelikult teevad pinget ja mida tegelikult mina ise isiklikult kindlasti üksinda ei saa kontrollida. Ja siia ringi sisse võiks kirjutada need asjad, mida tõesti mina saan praegu juhtida siin ja praegu. Ja see, ma arvan, üks asja, mida kindlasti võib saada juhtida, on siis selline minu ärevuse tase. Näiteks see, et ma söön 3 korda päevas. Ja noh, veel mingisugused 100 erinevat asja, mida võib siia kõik panna näiteks. Ja noh, siis oleks järgmine asi see, et ma ikkagi
mõtleks läbi ja pühendaks enamuse oma aega sellele, et ma tegeleks sellega, mis siin ringi sees on. Oma ärevuse juhtimisega, sellega, et ma söön korralikult, et ma liigun korralikult. Selle puhul võiks mõelda läbi, et mis on mind varem aidanud, kuidas mu ärevusega toimetulek on olnud, kõik need nipid, mida tegelikult ma tean ja olen varem kasutanud, prooviks läbi uuesti ja katsuks neid teha, et tegelekski ikkagi sellega, mida ma saan konkreetselt juhtida. Ja kui oleks vaja veel lisamõtteid selleks, et oma ärevust juhtida, et lisamõtteid võiks saada ka näiteks siit Peaasja lehelt, et siin on väga palju selliseid häid nippe. Aga et keerulisem koht on see, et mida teha sellega, mida ma ei saa mõjutada, mida ma ei saa juhtida, näiteks ilma või midagi muud. Et selle vastu on selline tehnika, mis on küll selline kõva harjutamise asi, aga see tegelikult peaks harjutama sellist radikaalset aksepteerimist, et ma kuidagi lepin sellega, et ma ei saa seda olukorda muuta ja katsun piirata seda aega, kui ma mõtlen selle peale või et katsun piirata oma enda selliseid püüdeid kontrollida, kontrollimatut, sest et sellises ärevas olukorras, ma arvan, paljudel meist võib tulla selline kiusatus või kihk ikkagi üle kontrollida olukordi ja kontrollida seda, mida me ei saa kontrollida. Noh, kas või seda, et kuidas meie lähedased reageerivad mingitele olukordadele, mingite teiste inimeste kohustuste täitmist või täitmata jätmist. Me kindlasti ei saa ka lõpuni ju kontrollida seda, et kas me piisavalt, ma ei tea, puhastame kõiki pindu või kui kaugel me igast ühest oleme igal hetkel, et selles mõttes hästi hea olekski kaardistada need asjad, mis me saame kontrollida ja tegeleda nendega, et see päriselt võiks ka aidata. Nii. Siin ma vaatan, kui tuleb veel küsimusi, et üks selline küsimus, et kuidas teadmatusega tuleviku eest toime tulla. No, ma arvan, et see on praegusel ajal eriti aktuaalne, aga tegelikult on see ju meie selline igapäevane väljakutse. Aga et ma arvan, et seal ikkagi aitab see soovitus, mida on väga palju ka jagatud, et tegelikult ikkagi teha endale oma päeva plaan ja oma päeva rutiinid ja neist nii palju kinni pidada, kui me suudame, et siis meil on vähemalt mingisugused konkreetsed asjad olemas, mida me suudame prognoosida, mille osas me saame seda järge pidada, et noh, tuleviku me ei saa ju mitte keegi kuidagi ennustada ega teada, aga et me saame teha neid asju, mis me saame teha ja hea on, kui meil on selleks olemas plaan, et kas või panna iga asi kirja, et hommikul ärkamine, hamba pesu, kohvi joomine, söömine ja nii edasi, mis sinna järgi tuleb ja hästi vahva oleks, kui ikkagi noh, sellist üldist ärevuse maandamise tehnikat, et mingisugust sellist liikumist või spordi tegemist, trenni tegemist saaks ka sinna ikkagi lisada, et see ka tegelikult toetab sellist vaimset heaolu. Nii et kuidas teadmatusega toime tulla, katsuda teha endale enda plaan ja nädala kaupa kas või sellest lähtuda. Siis on järgmine küsimus tulnud selline, et kuidas
leida motivatsiooni kodus kõige tegemiseks. Kui selline ühe koha peal olemine ja kõike ühes ruumis tegemine võib-olla ei mõju vaimsele tervisele kõige paremini. Noh, et siin jällegi, et noh, kui ikkagi inimene on piisavalt terve ja saab ju käia õues, siis võiks siiski käia ju õues jalutamas ka, et tõesti mitte olla ühes ruumis ainult. Aga et kui peabki olema sõna otseses mõttes ühes samas toas, et noh, et siis sellegi poolest äkki on seal võimalik mingisugused oma nurgakesed leida või vahetada asukohta, et ühes nurgas või kuskil ma teen oma tööd ja kuskil nurgas ma söön, et ma ei oleks kogu aeg nagu selles ühes toolis kinni. Aga noh, selles mõttes, et noh, kui seal toas ollaksegi väga mitmete inimestega koos ja ka enda pereliikmetega, noh, siis on selge see, et mingi hetk see tiheli olek võib hakata sellist pinget tegema. Ja selle jaoks jällegi ma väga-väga soovitaks teha selline kokkulepe pereliikmete vahel või selline kuidagi suhtlemise hea tava, et igal inimesel oleks vähemalt mingisugune võimalus selliseks oma ajaks või et kui tal ongi näiteks kõrvaklapid peas, et siis keegi teine teda parasjagu ei kõneta ega ei torgi mingite muude asjadega, et oleks võimalik natukenegi kas või eralduda, et nii palju kui see võimalik on ja tehagi kuidagi sellised suhtlemise ja käitumise reeglid kriisi ajaks, et muidu noh, ilmselt see olukord on nii teistsugune kui tavaliselt, et muidu me käitume nii nagu tavaliselt ongi olnud meil kombeks, aga et uues olukorras võib olla vaja uusi reegleid ja see kindlasti ka hõlbustab seda suhtlemist ja väldib seda, et need pinged hakkavad kuhjuma. Ja ka see, et kui need pinged kuhjuvad, et seda võiks ka kuidagi enda jaoks võib-olla kuidagi mingis mõttes normaliseerida ja mitte katastroofiseerida, sest et see võibki juhtuda, et lähevadki suhted keeruliseks, aga et seda võiks ka siis üksteisele öelda, et me saame aru, et praegu on keeruline ja katsume nüüd seda olukorda kuidagi lahendada nii, et üksteisele toeks olla, mitte seda pinget lisada näiteks mingite tülide või ka täitsa selliste suurte riiduminekute kaudu. Ja jällegi, et tegelikult võib ka täitsa vaadata üle peaasja lehelt sellised konflikti lahendamise reeglid. Et ma vaatan, et siin on ka üks küsimus selle kohta, et kuidas häid peresuhteid säilitada. Väga paljudes peredes on ju selline mõte inimestele, et kui tuleb tüli või tuleb konflikt, et siis see on selline suur jama ja et igal juhul tuleb tülisid vältida. Paraku selline hoiak kipub tekitama olukorra, kus need pinged kruvivad ja kuhjuvad ja kui ükskord need pinged kuskilt välja hakkavad tulema, siis see tuleb mingisugune väga suur pauk. Et selles mõttes ma arvan, praeguses olukorras oleks väga-väga kasulik ja väga-väga mõistlik õppida tülitsema.
ja õppida tülitsema sellisel viisil , et see ei kahjusta suhteid lõplikult , vaid pigem just oleks võimaluseks neid suhteid muuta kuidagi sügavamaks ja tugevamaks . Sest et paratamatult meil tekib ikkagi selliseid huvide konflikte , eriti kui me oleme nagu sunnitud ninapidi omavahel koos olema justkui . Et seal on hästi-hästi kasulik vaadata näiteks üle see , et kuidas meie peres võiks tülitseda . Et kuidagi seda sõnastada , et mismoodi me näiteks mingisuguse sellise huvide konflikti üles võtame , kokku leppida seda , et me proovime rääkida ainult läbi mina sõnumite ehk siis mitte teist süüdistades , vaid et öelda seda , et mis mina tunnen , mida mina olen märganud , mida mina vajan . ja olla valmis ka teise inimese ärakuulamiseks samamoodi , mida tema tunneb ja mida tema vajab ja mitte tunda ennast sellest ka liiga palju siis süüdi kohe , kui teine inimene ütlebki , et kuule , et sa õudselt , mulle käib närvidele see , kui sa lähed sinna külmkapi juurde ja paugutad selle uksega , samal ajal kui mina pean mingisugust tähtsat töökõne tegema siin Skype'is . Et tegelikult kõiki neid asju võiks üksteisele välja öelda ja ka sõnastada seda tõesti , et mismoodi mina tahaks , et asjad oleksid ja sõnastada seda , et mis siis paremaks läheb . kui sa näiteks võiksid vältida seda külmkapi ukse kolksutamist , samal ajal kui minul on töökõne , siis ma usun , et ma oleks pärast seda töökõnet palju sõbralikum ja rõõmsam ja võiks midagi koos teha niimoodi a la . Et neid nippe tegelikult ka meie lehelt võiks täitsa vaadata , et kuidas konflikti lahendada . ja ma arvan , et seal on ka hästi tähtis see , et kokku leppida seda , et kuidas me ära lepime . Sest et ka nii mõneski peres on kombeks see , et jäädakse peale mingite ebameeldivate asjade väljaütlemist väga pikaks nagu mossitama ja keegi ei julge või ei ole kombeks teha seda esimest sammu , et nüüd on see tüli päriselt läbi ja et nüüd me võimegi jällegi nagu mõnusasti edasi koos olla . Et see võiks olla ka kokku lepitud ja vahel see ka ei pea olema see , et kõik ütlevad kooris vabandust . Sest et mõne inimese jaoks on see liiga ka võib-olla pingeline , aga võib-olla on mingisugused sellised märguandmised sellest , et nüüd on kõik okei , et kas , ma ei tea , tuuaksegi tassike teed teisele või midagi sellist , et kuidagi oleks selge , et nüüd on tüli läbi ja et on jälle rahu majas . Sest noh , ma ise arvan ja ka siin kolleegidega arutades ikkagi tundub , et just see suhete hoidmine peredes praegu on ikkagi väga selline kriitilise tähtsusega teema , et me ikkagi üksteisele oleksime toeks ja ei lisaks neid pingeid juurde . Ja noh , ma arvan , et ka see , et just , et neid suhtlemisreegleid läbi arutada , et seda võib ka teha nagu nii lastega , elukaaslastega , kes su pereliikmed parasjagu on , et see ei ole võib-olla alati nii iseenesestmõistetav . aga
ma siin vaatan , kas tuleb veel küsimusi või mitte . Igal juhul ütlen ka seda , et tegelikult kui inimestel on praegu ikkagi selline tunne , et tahaks üks-ühele vaimse tervise spetsialistiga midagi arutada , siis kindlasti võib kirjutada meie e-nõustajatele täitsa vabalt . Tegelikult , kui selline pinge või stress on päris suur , siis ka ohvriabi telefonilt praegu saab sellist nõustamist ja tuge . Ohvriabi telefoninumber on 116 006 , lasteabi number 116 111 , ka töötab praegu täiesti , on olemas , kättesaadav . Ja tegelikult väga paljud psühhoterapeudid , psühholoogid , psühhiaatrid töötavad praegu ikkagi üle videosilla ja mõned nendest kontaktidest saab ka meie peaasja lehelt leida , aga et julgelt ikkagi võiks pöörduda ka praegu spetsialisti poole , kui tundub , et on raske olla . Sest et me ikkagi ju tahame kuidagi ennetada mingisuguseid raskusi , mis võivad tekkida selles kriisis ja võimalikult koheselt reageerida . Ja noh , veel on olemas raseduskriisi nõustamine , mis on avatud praegu ka kõigile peredele , kus on beebid tulekul või äsja sündinud . rasedus.ee kaudu ka kindlasti võib pöörduda , kui selles faasis on mingisuguseid muresid ja stressi . Et kindlasti soovitan abi otsida . Nii . Ma siin vaatan , veel on mingisugune küsimus siin tulnud . Nii , et nädal aega on olnud pikali heites tükitunne , kurgus ja neelamisraskused . Jah , et selline pitsitus , kõris ja üldine selline pingetunne tegelikult hästi-hästi tüüpiliselt võivad olla ärevuse tunnusteks . Ja selle puhul ma jällegi soovitaks , et palju nippe on siin peaasja lehel , aga noh , siin jällegi võiks mõelda , et kas midagi on varem , mis on mind aidanud selle ärevuse vastu . Aga üldiselt võiks aidata sellised lõdvestus-lõõgastusharjutused või siis sellised tähelepanu eemale juhtimise harjutused ja üks hästi hea harjutus on , mis minu meelest töötab isegi , ma ei tea , hambaarstitoolis , kui sa kardad , on näiteks selline viie meele harjutus , et vaatan ringi enda ümber ja registreerin 5 asja , mida ma näen parasjagu . Siis kuulatan tähelepanelikult ja üritan kinni püüda 4 erinevat heli , mida ma kuulen . jah , ja kuulen praegu siin autod sõidavad ja auto või arvuti müriseb ja midagi veel , 4 asja . Siis vaatan 3 asja erinevat , mida ma saan puudutada , mida ma puutetundlikkusega siin tunnen , et näiteks oma kätt või siis , ma ei tea , mul on siin üks tass või pliiats ja tunnetan natukene , kuidas ta tundub mulle käes . Siis katsun registreerida 2 erinevat lõhna , mida ma tunnen praegu . mul on küll nina kinni , praegu ei tunne midagi eriti , aga võiks proovida natuke keskenduda ja eristada
kaks erinevat lõhna ja siis tunnetada, milline maitse on suus. See on selline viie meele harjutus ja töötab väga hästi just sellisel puhul, kui selline ärevus kaob näiteks kehas kuskil või ka muretsemine, mis on mõtetes väga nagu oma, nagu kuidagi segab keskendumast ja väga häirib. Et sellist tüüpi tähelepanu ümber suunamise harjutusi võiks teha nii palju kui kulub. Aga noh, üldiselt väga paljudele inimestele ikkagi see ärevuse vastu aitab see, et esiteks kui kuidagi endas seda registreerida, et okei, jah, et ma nüüd olen ärevaks muutunud, ma olen ärevil ja et teadlikult teha midagi selleks, et mitte mõelda selle peale, kui ärev ma olen, et ükskõik mis nagu tõmbab tähelepanu endale, et midagi muud teha, kui keskenduda sellele, et mul on kehas midagi imelikku või siis sellele, et millised muremõtted mul parasjagu peas on, et mis kõik võib juhtuda või mis mul võib viga olla. Et see on hästi erinev, mis tähelepanu köidab, võib olla mingisugune podcast, võib olla mingi saade, võib olla raamat, võib olla oma kappide väga põhjalik ära koristamine, kellegagi rääkimine millestki muust, mingite naljakate videode vaatamine, et proovige väga teadlikult seda teha, sest et muretsemisest tegelikult ei ole kasu. See on kindel. Aga nüüd ongi tegelikult see meie esimene ülekande katsetus siin pool tundi kestnud. Ja ma sellega lõpetaksin, et muretsemisest ei ole kasu ja tehke midagi, mis teie tähelepanu endale tõmbab ja loot ja soovituslikult see võiks olla midagi sellist positiivset või naljakat. Aga siis homme kell 3 on siin otseülekandes meil Ailen suurte, kes ka näiteks väga meelsasti, ma arvan, et vastaks ka laste kohta käivatele küsimustele. Ja saatke oma küsimusi meile kas läbi siis meie peaasja kodulehe või siis kui Ailen on otse teie ees homme samuti kell 3. Aga soovin teile jaksu ja aitäh vaatamast ja kui tuleb mingeid häid nippe meelde, mida te tahaks teistega jagada, pange need ka siia kommentaaridesse. Hoiame üksteist.